Salagadoola, Menchikaboola, bibbidi bobbidi boo. Put them together and what have you got? Bibbidi bobbidi boo. Salagadoola, Menchikaboola, bibbidi bobbidi boo. It'll do magic, believe it or not. Bibbidi bobbidi boo. Now salagadoola. طبعا ديزني لاند تنقسم قسمين، قسم الالعاب العادية اللي هو ال show والاشياء وهم الالعاب، والثاني اللي هو ال adventure اللي فيها وايد اشياء، ويمكن بعد فيها استديو بس انا ما ادري، يعني تختلف بين منطقة ومنطقة. مثل ديزني لاند مالت فرنسا كانت في استديو وفي هم الالعاب العادية، بس هني للحين ما ادري شنو يعني adventure ما ادري. So I'm gonna tell in case you lose it, no one else can use your dice. ما ليش يصورونهم؟ شوفوا. And they'll scan it one more time. Thank you. Thank you. يلا خذيت خريطة. يا مكتب الحين اسمي على الكبوس. يعني راح يصير نفس كذي، كل واحد واسمه. Yeah, thank you. Oh, thank you. I am sitting here in my small room, and my heart goes boom, boom, boom. I've been waiting for you all day long. Ting-a-ling, ting-ting-ling, ting-a-ling, my Christmas song. I love to sing. Ting-ting-ling, ting-a-ling, ting-ting-ling, ting-a-ling, sweet melody. The bells all ring. حاليا راكبين لعبة الجندول، فواقفين طابور تقريبا ربع ساعة قدامنا. هني ما عندهم شو اسمه VIP، بس انه تقدرون تاخذون شو اسمه fast pass، تاخذون ticket من قبل، بس انه لويا يمكن ناخذها حق اشياء ثانية، فعادي نوقف يعني ربع ساعة احسن ما ساعة مثل فرنسا وهونغ كونغ. تعبنا واحنا نصعد. Well, that's just where you going. طبعا هذه لولو ما تبين وانا مغطي عليهم قاعد نصور. طالعوا ورانا. تونا طالعين من جدول حدا عجيبة، يمكن احلى لعبه يعني ركبوها. زين، وداخلها نفس قصص هم تدشون وانتم تطالعون القصص شي فجأة تنزل فيكم حدها عجيبة. We'll save you, Piglet. First the wind, and now this. This is fun! Goodness gracious. احنا داخل مركبة، ومركبة عبارة عن كذي. راح نركب هذه حدها عجيبة تجديف، احنا نجدف بروحنا. شوفي العاب للساعة 5 بس، هذه للساعة 5 مكتوب. الساعة 9 يبدأ الترقية. الساعة 9:25 يبدون الترقية. لا مو 9، 9:25. هي هني من وقف كنا ناطرين احد. الحين راح ناخذ هذه عشان نجدد فيها. The anniversary couple. Yeah, happy anniversary. Outside hand goes just بلشنا. like so. Inside goes palm on top, fingers facing me. Three hooks that looks like this. Three hooks that looks like this. On three, you're gonna reach forward, pull that wire back, go together. إننا نمسكها Ready? One, بأصابعنا two, من فوق. three. Stroke. Paddle. Yep, no motor, no track, no joke. You know. يلا وين طلبت خارجي. هني ناس مزرعة صغيرة يكون فيها خرفان، ماعز، حصن، بس للأسف ما نقدر نركب الحصن. يلا صوريني بعيد، روحي بعيد. لا الله هذا ين. طلعوا خرفانهم، ايش حالاته هذا؟ الله والله صدق كنا لعبة. لا لا حرام حبيبي. طش لابسينه. حتى انتي هذه مسكينة. روح. اوكي ما يتحركون. I am sitting here in my small room, and my heart goes boom, boom, boom. I've been waiting for you all day long. Ting, ting, ting-a-ling, my Christmas song I love to sing. Ting, ting-a-ling, ting-a-ling, ting, ting-a-ling, ting-a-ling, sweet melody. The bells all ring in the streets are singing songs. الحين راح نركب لعبة الجندول، هم في وايد جندول مني وشكلها وايد قوية وحلوة. قطار على جندول. بلا طايح في ماي فوق من هناك طشت قطار على جندول. طبعا احنا رقمنا رقم 5، الحين هذا رقم 3، رقم 4، رقم وين قال يمين ولا يسار؟ ها؟ ايه 5 شنو يمين يسار؟ في هناك بعد 5. There's a world outside every darkened door where blues won't haunt you anymore, where the brave are free and lovers soar. Come ride with me to the distant shore. We won't hesitate to break down the garden gate. There's not. شرفت السيارة. ها. فيديو ها؟ شو؟ بيتزا انا ابي. الله. Space Mountain من كثر ما هي حلوه، قررنا نركبها مره ثانيه، بس تدرون شنو؟ راح ناخذ fast pass. قلت لكم ال ticket اللي تاخذونها عشان اسرع لكم، لان الحين ال stand by 30 دقيقه، بس اذا عندنا الكارت راح ندش على طول. راح ندش على طول، فاسرع لنا. شوفوا هذا تنطرون 30 دقيقه، بس لان احنا عندنا ال pass ticket. ايكا هذه ال fast ticket. فاحنا راح ندش اسرع. هذه هي لعبة القطار، حدها عجيبة، Space Port. فالحين دشينا، بس هي اسمها Space Mountain. وايد حلوة شي، هو نفس قطار يدش فيكم مكان كله ظلمة كنا مجرة، ويمشي سريع حيل، حده عجيب. يعني انا احس هذه احلى لعبة هي والله، حيلة قوية. قطار ورا قطار عشان ما ينطرون الناس. Once again, ladies and gentlemen, we again stop off temporarily in the wrong place. And please remain where you are. We will be resuming operation as soon as possible. Thank you for your cooperation. This one with cheese, right? 40? Yes. How much? 425. بس ابي بالونات، ماكو بالونات. لما نخلص عقب ما شعري تكنفش. Watch your children. Thank you. Willkommen. Ihre Sicherheit bleiben Sie bitte während der Rundfahrt. الحين راح ندش العرض اسمه ميكي ال Magical Map، وزحمة، فالحين راح نوقف ننطر العرض، باقي ربع ساعة لما يفتح العرض. Salagadoola, metricaboola, bibbidi bobbidi boo. Put them together and what have you got? Bibbidi bobbidi boo. أبوي قاعد يلعب وياي. شوف أنا قطة وهو ياخذه ويقطع علي cute. You see, children, everything is practically perfect in every way. Oh, my name isn't Mary Poppins.